Haj, to tajke kusk, kaž by ja sym přeco prajiła, te hólcy su woni k wojerstwu pósłali a nas su woni do Erfurta pósłali. To jo kusk tak tej chětro krute było, te sotry, ta naša, kiž jo za nas zamołwita była, ta jo tej chětro kruta była. Myć smy so dyrbjeli kóždy dźeń ze zymnej wodu. Su jara krute byli, ale jedyn jo přez to wjele nawuknył. Pon su te sotry nam přeco prajili: Wolčata, tón waš šrank zrumwać, dokelž to jo tej pon take jemo za měsac woni wšo přehladowali. Hač kaž sy ty twój, ty sy měł tajki mały róžk wotewrjeny, hdźež sy twoje łožo měł a twój nócny kamorčk, hdźež sy twój ćikot nócka měł, to sy ty dyrbjał přeco rjenje w porjadku měć a na hujbi su byli tajke špinty a tam smy my, a to su woni pon tej kontrolowali. A hdyž su to take druhdy te starši, te holčata wupytać přišli, a su woni wšetcy sej mój špint wupytali, dokelž ta sotra praja: Bei der Maria können wir reingucken, wann wir wollen, die hat immer ordentlich. A te su nam to tak prajili, te su prajili, te rumłanje, to njejo žan kumšt. Ale tón porjad dźeržeć, to jo tón kumšt. A no haj, a to sym sej ja poprawom, hdyž jo mi něchtó něšto prajił tak, to sym sej ja poprawom wšec tak k wutrobje wzała a to jo mi tej přez moje cyłe žiwjenje pomhało.